Tere tulemast loodusrikkasse, vaiksesse, Tallinna lähedasse oleviku, Aruküla. Ma tutvustan sulle täna siin ühte kolmetoalist korterit. Korteril on kaks rõdu, ta on läbi maja planeeringuga ja ta on osaliselt renoveeritud. Lähme vaatame üle, kas see võiks olla sinu uus kodu. Korterisse sisenedes avanab meile valgusrikas ja ruumikas kodu. Valgusrikas on korter just seetõttu, et tegu on läbi maja planeeringuga, ehk aknad on nii hommiku kui ka õhtu päikese suunal. Korteris on avaresik, kus vasakut kätt jääb eraldiseisev köök. Köögist pääseb ka maja ette avaneva suunaga rõdule. Esikust paremat kätt jääb elutuba. Elutoa muudavad avaraks mõnusad heledad toonid. Koridorist edasi lõppu liikudes jäävad kaks magamistuba. Viimasest magamistuast pääseb ka teisele rõdule, mis avaneb suunaga maja taha õhtupäikese poole. Korteris on osaliselt teostatud ka renoveerimistööd. Korter on tõesti päikseküllane. Kui sa soovid rohelist, loodusrikast ja vaikset elukohta, siis Aruküla võib olla selleks ideaalne koht. Kui sa sooviksid selle armsa korteriga koha peal tutvuma tulla, siis võta minuga julgelt ühendust ja lähme vaatama koha peal selle ilusa korteri üle.